Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Fa ya ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Para hadirin, hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, adik-adik, jamaah mushallah Baitus Sajidin yang berbahagia. Alhamdulillah dengan rahmat, taufik, hidayah dan nikmat Allah Subhanahu wa taala di malam hari yang melanjutkan kajian kita pada minggu yang lalu masih masih dalam bab mandi wajib. Mandi wajib. Sekarang masuk pada hadis yang ke-99 tentang hukum orang yang junub. Apakah boleh seorang yang junub membaca Quran? Nah, ini kita akan kupas dan bahas dalam pertemuan kita kali ini. Hadis yang ke-99 an Sayyidina Ali radhiyallahu anhu qal, dari Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhah, beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqri'unal Qur'ana ma lam yakun junuban. Sayyidina Ali menceritakan tentang keadaan Rasulullah. Beliau mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan Quran kepada kami selama beliau tidak junub. Artinya ketika Rasulullah dalam keadaan junub, beliau tidak membacakan Quran pada para sahabat. Ini yang diceritakan oleh Imam Ali. Jadi Imam Ali menceritakan bahwasanya Rasulullah itu kalau membacakan Quran, beliau dalam keadaan suci. Jadi beliau tidak pernah membacakan sahabat Quran dalam keadaan junub. Itu kata Imam Ali. Rawahu Ahmad wal khamsa, ini hadis diriwayatkan Imam Ahmad dan imam yang 5. Wa hadza lafzut Tirmizi, dan lafaz hadis ini adalah lafaz Imam Tirmizi. Wa hasanahu wa sahahu Ibnu Hibban, hadis ini dihasankan oleh Imam Tirmizi, dikatakan hadis hasan, dan Imam Ibn Hibban mengatakan hadis ini adalah hadis sahih. Fiqhul hadis, pemahaman yang bisa diambil dari hadis ini, ya. Tahrimu qiraatil Quran lil junub. Diharamkan membaca Quran bagi orang yang junub. Nanti akan ada perselisihan ulama tentang hukum membaca Quran ini. Diharamkan kalau melihat dari hadis ini, hadis tadi yang diriwayatkan oleh Imam Ali, diharamkan membaca Quran bagi orang yang junub, ya. Waqad akhraja Abu Ya'la an Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Al-Imam Abu Ya'la juga telah mengeluarkan satu hadis dari Imam Ali juga radhiyallahu anhu qal. Beliau Imam Ali berkata, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a thumma qara'a syai'an minal Qur'an thumma qala hakadha liman laisa bi junubin fa amal junub fala wala ayatan. Sayyidina Ali beliau mengatakan, aku melihat Rasulullah satu hari berwudu. Setelah beliau berwudu, beliau membaca beberapa ayat Quran, syai'an minal Quran, beberapa ayat Quran. Kemudian beliau bersabda, ini cerita Imam Ali, hakadha liman laisa bijunub, beginilah yang boleh dilakukan bagi orang yang tidak junub. Artinya boleh habis wudu membaca Quran, itu untuk orang yang tidak junub. Ammal junub, adapun orang yang junub, kata Rasulullah melanjutkan sabdanya, fala wala ayatan,
maka tidak boleh, meskipun satu ayat, tidak boleh orang junub membaca Quran. Ya. Ini hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Malik juga. Warijaluhu mutsaqun. Ya. Dan para perawi hadis ini orang-orang yang bisa dipercaya, orang-orang yang thiqah, yang bisa dipercaya. Wa hadzal hadis sharihun fit tahrim. Hadis ini jelas dalam mengharamkan baca Quran bagi orang yang junub. Jelas ini. Li'annahu nahyun. Karena hadis itu belum berbentuk larangan, pala. Rasulullah mengatakan amal junub pala, tidak boleh. Walaupun satu ayat tidak boleh. Kan jelas ini larangan bagi orang junub untuk membaca Quran. Fahuwa asrah fit tahrim min hadzal hadis alladhi huwa hikayatu fi'lihi. Hadis ini lebih jelas dalam mengharamkan daripada hadis yang kita baca tadi, di mana Imam Ali menghikayatkan Rasulullah yang tidak membaca Quran kecuali dalam keadaan suci dari junub. Nah, hadis yang kedua ini lebih jelas hukum haramnya. Huwa hikayatu fi, yaitu cerita perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad istasnatil malikiyah. Nah, ini tentang ada para pengikut mazhab Imam Malik memberikan pengecualian. Nah, pengecualian bagi orang yang junub. Dibolehkan bagi orang yang junub membaca Quran. Tetapi yang diperbolehkan al-yasira. Yang sedikit, membaca Quran sedikit, linahwi tahassunin, untuk sekedar membentengi diri, ke ayatil kursi, seperti membaca ayat kursi, itu kan ayat yang pendek, ataupun ayat hiris, ayat laqad ja'akum, wal ikhlas, surat ikhlas, wal muawwidzatain, dan muawwidzatain ketika mau tidur junub umpamanya. Nah, ini Imam Malik dan para pengikutnya memperbolehkan membaca ayat kursi, muawwidzatain sama surah al-ikhlas sebelum tidur, sebagaimana dilakukan oleh Rasulullah. Rasulullah sebelum tidur kan baca ayat kursi, baca surah al-ikhlas, baca muawwidzatain. Ini boleh, ayat-ayat pendek seperti itu. Boleh. Ini menurut para pengikut Imam Malik. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad mengatakan yurakhasu lil junubi ay yaqra ayatan. Wa nahwaha. Imam Ahmad mengatakan orang junub itu diperbolehkan, diberikan keringanan untuk membaca satu ayat, wa nahwaha, dan yang sepertinya. Artinya diperbolehkan baca satu ayat aja. Itu orang yang junub diperbolehkan membaca, tapi hanya sekedar satu ayat. Wa ajaza Abu Hanifah qira'ata ba'di ayatin. Imam Abu Hanifah membolehkan membaca sebagian ayat. Bagian tidak boleh, sebagian itu ya 2 ayat, 3 ayat, pokoknya enggak banyak-banyak, masih diperbolehkan. Wa qalatis Syafi'iyatu, dan Imam Syafi'i dan para pengikutnya mengatakan ya juzu makana biqasdi dzikri. Boleh baca Quran dengan niat zikir. Dengan niat zikir boleh. Baca Quran dengan niat zikir, la biqasdil Quran, bukan dengan niat Quran. Bukan dengan niat Quran, tapi dengan niat zikir tadi. Nah, seperti termasuk ini wanita yang haid ini. Wanita yang haid dan orang junub. Nah, boleh baca Quran tapi dengan niat zikir tadi. Mau tidur umpamanya sudah biasa kalau mau tidur baca ayat kursi, baca muawwidzatain, baca al-ikhlas, ataupun baca bismillah 21 kali umpamanya. Nah, boleh dia baca tapi dengan niat zikir, bukan niat baca Quran. Termasuk bagi umpamanya wanita yang terbiasa baca Quran, yang terbiasa ngajar Quran. Kebetulan haid. Kalau diliburkan nanti kan lama, 10 hari apa. Nah, jadi tetap boleh membaca Quran, mengajar Quran walaupun dalam keadaan haid, tetapi tadi niatnya itu zikir. Niatnya zikir. Dan sekedar menunjukkan, tidak boleh megang tapi ya, megang. Nah, sekedar menunjukkan aja bacaan, apalagi kalau seperti qiraati atau apa itu kan tidak. Paling kan contoh-contohnya toh. Nah, contoh-contohnya saja. Itu dengan niat zikir. Wa amma massuhu, adapun menyentuhnya, nyentuh ya. Nah, kalau baca masih fa yahrumu maka haram.
tidak boleh menyentuh. Kalau menyentuh Quran tidak boleh. Walau min fauqihain, walaupun dengan penghalang, dengan kain atau apa, walaupun dengan ada penghalang. Au bi audin, ataupun dengan kayu begitu, dengan kayu ataupun apa sejenis lidi atau apa, menyentuh Quran, membalik untuk membalik aja begitu. Itu tetap tidak boleh. Nah, kalau orang yang lagi junub atau lagi haid. Qalahu aktsarul a'immah, dikatakan oleh kebanyakan para imam, boleh membaca dengan niat zikir, tapi tidak boleh menyentuh. Bahkan sebagian imam tadi, Imam Abu Hanifah boleh membaca sebagian ayat Quran, tapi jangan banyak-banyak. Kalau Imam Ahmad boleh membaca tapi satu ayat. Nah, satu ayat, mau panjang pendek satu ayat. Nah, tapi kalau Imam Malik juga memperbolehkan, Imam Malik dan pengikutnya, tetapi hanya sekedar untuk menjaga diri yang biasa seperti ayat kursi dan ayat-ayat yang lain. Nah, jadi tetap para imam mazhab itu memperbolehkan, tapi untuk keadaan-keadaan tertentu. Tapi kalau untuk membaca Quran banyak, 2-3 lembar, 1 juz umpamanya, itu tidak boleh bagi orang yang junub. Ya. Sampai dia dan juga orang yang wanita yang haid sampai suci. Nah, ini seputar hukum membaca Quran bagi orang yang junub dan wanita yang haid.